Hi. Hi, Micah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. I love you, Micah. Happy birthday. Mm, ilang taon, ilang taon ka na? Ha? O nga pala, sana sa susunod na birthday mo kasama mo na si Mama. Kaya lang, kailangan pa ni Mama magtrabaho. Pero, may gift sa'yo si Mama. Hello! Hi, Micah! Happy birthday! Hello! Sana magustuhan mo ako. Pakabait ka kay Lola, ha? Be a good girl. And God bless you. I love you and I miss you. Malapit na tayo magkita. Pag grade 3 ka na, makikita na tayo. Ihatid kita sa school. Sana maging masaya ka sa birthday mo. I love you, baby.